Hello, eihin ngailu a ka YouTube channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka YouTube channel a velin lemna kahin nei uve. Tuni hi KTS Cable Network in la deilhen kabol u ahin, mun chom mun chom kache uvin. Hiche mun chom mun chom kache nau, kakimanchah nau hi navet khom diu hintin. Chuna chung chuna chu tuni a dinga very important khat a, athupi pen a kagel khat hi, hilai Bungmol a hin farm khat aumin, hiche lai farm hi kei a dinga first time amasapen hin hiche lai kagache hi. Hiche lai ahin ipi ham, eiho muchi chivo ho, jat chom jat chom ho jong hiche lai buh sunga khun akikoi in. Chu jouse khu ban neicha kahin kapdoh ding in navet khom ding u ahin. Hiche YouTube channel hi pana pana chaichan gei thanom tah in hin veuvin tia temna kanei ahi e. Ka co-host nu hi, nungah chichi. Chu lai chu kave te. Tour guide nu hi mai. Mo chi lu jing tu. Mal ne. Lang hi le te ga to le le na ta le. Ana le. Ha? Kal le na hung khilai to. Kal le na hung khilai o. Asa nal thei ne, thil bol dan o se. Washroom ji ga ve te. Descent ji. Mirror hai. Mirror hai. Oh. Nale, bol dan u chu na. Abang hin lei hi le kilom ma ho. Lei chu la. Lei hi ai vang a thil bol dan. Chung lang chu hoi dan jan la na la nal de. Bel ho jong jat jat. Akoi uvin. Hoi thei lheh jing e bel ho chu. Ipi pi bel hita. Line mask khat jong um e. Nothing is here. Chulang a jong bel aum kit hin. Chulai hi chunglang kaldohna hi chu step. Oh, what mask is this? Ga kaldoh kate. Oh, lai hi. Lupna kisem a ga. Record this. Lupna thei hin. Please record this. Mask. Mask hi. Thilha toh ni kilou. Not in full. Mol ne, ki mo kikoi koi sa sunga khun light bulb um e. Kap. Kei ka kal tang kate. Lang hi store room type ma bol dan hi. Oh, a store room hilou pi chu la khu. Ga to khom a. Cha don thei me. Lai ga to ding. Ban le cha kona view. Koi koi hunga koi koi mom cha kona ga ve la thei hi. Nom lheh jing e. Wow. A kona noi lang la la chu hui. Thing chu jang pat pat lou soi ahi vang chun mo hai nge chong khu gu hi kit. Hai vang hoi thum thum. Wow, kum thakin u te. Lan kei kitang tha lang vang chun gim nei phat ve te. Ka chu na tong jeng mai thei. Chulai hi ga to a. Lekha ga sim thei. Christian tahsan le Kuki te khankho sui to. Tunia dinga show stopper nu hi chu. Asat nai le fan kilha thei, battery umlou tinga le charging ga kibol jeng thei. Nom ta ve. Cameraman pa ready ta in sila ko camera fit. Ga potdoh u te. Sila khu. Nom val behseh kala deilhen bol ding jong kipan thei vah tapoi. Chi hi le sound record bol ding ahi in. Then, cha hi shoot bol di. Cha kon, cha kap di. Mo ready sa hi tauvin. Chi jong ko, hoi chi jong ko. Ipi pi ham chu hi ga veu te, maipong, changkha, dahdul, brinjal, beloi, yat long bean, menal. These are the pulses. These are the vegetables. Say it louder. Say it louder. These are the tubers. These are the chilies. These are the chilies. Oil seeds. Ikaw ito, okay. Cereals. Cereals. Where are the pulses? Black rice, changman. Changman. Gopi tui, laiwa, mau tui, go ho he cho he. Gomi tui. To um su ke jin. Chilai hong hin. Pahcha ho um in. Chilanga hi le, chi hi An phui lim, an sache, an songlung, an thudul, theidon, an zo, lingnam se. Vegetables akiti in, sian che lunghing ho hi in, an jang, umtam, bepi, mai, an kam, bekung bul, bepal ajam, bethao, sakol hawai kiti ho hi in, chule pulses ho hi tauvin, chule vegetables hi in. Langa hi kolbu man ho, ti ho um kit in. Chu hi in kolbu. Aban le chu hi bal, alu, thing, chule tubers ho hi in. Chu hi in, ban le langa le cereals ho hi. Chu hin choti, chiraki ti. La hi changman, changman san ahi in chu hi. Chingphei changman ahi in chu hi. Chang nga songpi chang. Chu hi chang. Ahi in chu hi changkang. Ahi in chu hi changvom. Chang nga kol eng. Chu hi khongma chang. Chu hi changbem pal. Jou chang. Tinja chang. Ahi in malcha pom chi. Malcha pom. Agop ahi e chi. Agop version ahi chi. Chi hi malcha ho hi vin, malcha dong, chi ju e malcha sa jat na hin, chi sikang ahi in, chi le ave nu, ave sui nu he. Bye bye. Hoinu to ding la sa, Pathen vahchoi la nin la chu na ngai chan ki tau in tin. Hoinu to hin to ding ani to ding no, Christian ani to ani to. Kei ka khun, ka min ahi le, Helam ahi in, Tuikho a ka chen ahi in, Tuimon ahi in. Ka pianna mun chu ahile Lamching, ka hung jin nei mun chu Bungtang. Chi in kisah dan jong hi simple thet in hin, vet nom lheh jingin themkhat sung ga kap te ding kati. Chi in chi peh a kisah ahi in lunghang um lheh jingin eiho. Tilai ipu ipa teu in, in asah ti ngai le go hi ana cham jiuva chi peh a. Ana sah jiuva chi peh in ngan tabang. Chule khun peh in ngan tabang ana kicheng ahi in malai a chu. Abang khun peh hin ahin chi hi. Lei bang ahi in. Lei ahi in chutah le chi khu. Changsal tabang tai ma sah u hin window ho jong hi. Nal ngap me. Chi hi in. Sung ga veu te. Sung fridge jong ga um kit e. Chu hin lupna, lupna ni single bed ati. Chu hin shower jong ga um. Nal lheh jing e. Ga kive ta ding kati. Ti chu. Ti jong hoi ta na lo nge. Chu hin. Western commode. Towel ka koina jong chu ana le. Geyser jong um in. Himi jouse chu traditional thana bol u. Western thil jong tamtah um in. Lai lai ga bol dan han ana le. Khum a ga um sah uvin chong hi bom toh kilou vin. Hivangin sunga hui vet le. Light bulb um kit in. MCB. Fan, cha touna jong chu. Ana le. Touna hi foldable hi le kilom in, fold kibol le le thei le kilom. Kitchen lang chu khat vei ga veng kati. Henge, as filter chu nal ne. Lei bel a kisem hi. Vot set jeng ding hi. Class 9 science chemistry a khu. Lei bel a kikoi tui ho hi vot chu me, ajeh ipi ham tia. Kihilna khat jong um a hin jong ga hel doh um in. Silai jong khu. Tum khu ti ding. Nal lheh jeng. Tunia kimanchah nau hi chan chan chai tau hite, ei ngailu a ka YouTube video hin ve ho jouse nabonchauvin kipa thu sei jou lou kahin sei in, abana jong chisang ho jong le phajo khat bol doh theina dingin subscribe bol uvin lang, like hin bol uvin lang, comment hin bol uvin lang, notification bell jong chu hit ana bol uvo. Nabonchauvin mangpha, kakipah e.